Wat wat ass de Sënn vun deem Schäiss, vun dem Kaka? Oh, ass esou witzege Jong. Dat Kelly, Ech beim leschte Sprong. weess du, dat Kelly, dat Kelly Schmit do, ne? Oh, dat Kelly äh, Timsch. Déi Leit, déi, déi sichen nach no Kelly Timsch op Facebook duerno. Ah, waart, ech muss kuerz fort. Nee, Cacadini Dividati! Ah, dat eng Kaz. Oh, Londi, knätsch mer een hei. Nee. Muss ich mega konzentrieren. Mega. Das war... Ich hab schon so Spreng gemacht, aber es sind am Jelly bei dir. Mm. Kann ich kaum gleewen. Oh Mann. Nee. This road. Nee! Oh, lol. Lol heescht fir mech witzeg. Ey, fléi net ronderëm. Oh! Oh nee, leschte Schloss! Den dee leschten ass iergendwéi méi wäit oder sou eng. Kënnt esou vir, deen ass iergendwéi déi déck wäit an dee packt ee ni. Josy. Josy! Josy Bartolomeo hei. Hei nee, dat wollt ech net méi. Oh, lo huet den d'IP vum Server gesinn. Oh, lo gi mer gehackt. Vun der Hacker Community Lëtzebuerg. C3L. Dat ass en Insider. Dat ass en Insider. Jo, richteg Analfisten hei. Iergendeen esou en domme Stopp an den Aarsch gestach an erëm raus domadder. Oh Gott. Dat Bild mécht mer Angscht. Dach. Dat ass de Jeff perséinlech. Oi, richtegen, wahrscheinlech e Kak, dat ass wahrscheinlech e Kakanivati. Dat ass wahrscheinlech esou een. Keel an Aarsch gestach an dann erëm raus domadder. Dat ass e Kakanivati. Kann dat sinn? Ja. Nee! Houere Kapp do! Mir reegen hei. Hei. Ja! Ja! D'Engleschproff, déi war an, an Amerika, ne? Dat ass eng cool. Déi ass cool, déi ass. War, war d'Engleschproff an Englesch? Ja, d'Engleschproff war an Englesch. Zu, zu, zu England. Dat ass och nach richteg, oder? Ech krut et hin! Ech krut et hin! Du Sau! Oh Mann! Oh Mann! Wat ass geschitt? Si mer um Ufank, kann dat sinn? Nee! Hal d'Kosch, du Alen do! Ach, scho schéin héich hei, Samuel. Oh jo! Stage 4, The Morning Wood. Dat ass richteg haart. Wéi nëmmen 150? Réischt. Gëtt et doch net. Ech geduecht mir 150 wär schon e bësse méi méi wäit. No, ah! nee. Lol, wéi wëlls du op der Dinge bleiwen? Wéi op dem Poul? Ech weess et net. You gonna hear me oh. A wéi geet dem Julie? Oh, ech sinn drop! Nee. Ech wëlls op der Lieder bleiwen do. Schreifs du grad dem Julie? Ja. So ee Moien. Dass ech hatt ganz vill vermëssen. Ech hunn et nach ni gesinn. Ja. Jo, jo, haut hätt mer et solle begréissen, awer nee, hatt däerf, aus juristesche Grënn däerf hatt net, ne? Hunn e Mathésproff, ne? Den, de Robert Kantz ass eise Mathésproff. Jo, dat ass legal. No menger Regelung ass dat legal. Kucks dir esou Kindervideoen aus dann du, deng Mamm an däi Papp. Hunn ech 50 Elteren oder wéi? Nee, du hues 50 Inzestkanner, äh, Geschwëster. Dat war net léif. Dat war D'Fro besteet eben net. Deet ëmmer e bësse wéi. Jo! A wéi gesot, hie seet esou, jo, dir kënnt mir uruffen, falls der e Problem an der Mathé hutt an aner Problemer. Fänkt jiddereen u mat laachen esou. Jo, a seet de Proff, nee, dat ass kee Witz, et huet mer schonn een ugeruff, ech nennen elo keng Nimm, Klaus Tom. Nee, also dat war, hien huet keen Numm genannt, dat war elo nëmme fir méi witzeg ze maachen. An dat huet geklappt. An okay, ech nenne keng Nimm, Klaus Tom. An dann esou, jo, deen huet mer ugeruff esou owes um 8, ne, bei mir doheem mat menger, mat menger, mat, hunn ech ëmmer. Ech war Kakanabilitate, Monsieur, hëllef mer. Ma wéi, wéi gesot, an da seet se esou, jo, wat ass da mäi léiwen Tom, also fiktiven Numm, ne? Tom Riddle. Genau! An hie seet esou, jo, ech si Papp. An hien ass 16, ne? Jo, ech si Papp. Ma wéi laang dann? 5 Méint, seet en. Da seet de Proff esou, oh, du hues gutt geschafft. Du hues de gutt geschafft! Sag du dein Eescht? Jo, de Proff sot, oh, du hues gutt geschafft. Ech hunn ech hunn ech hunn och mat 16 deen Papp ass. Jo, wien ass dat dann? Kenns de. Jo, äh. Gëtt elo och hei net esou genannt. Ass dat, ass dat e Jong, e Meedchen? Jong ass Papp. Ficken. Ficken. Toasty. So. Und Caillou war mit seiner Freundin ficken. Wéi? Natierlech gëtt et dat! Und Caillou war mit seiner Freundin ficken. Natierlech. Oh mäi Gott! Ech war bal drop. Scheiß. Jo mir si wierklech me mega scheiß. Mir mussen déi Challenge spillen do mam Lapis Lazuli mat deene ville Räim do vu Petz-Met. Ja, du muss och alles noman, he? Jo natierlech. Soss fënns du och keng aner gäil Map. Dat ass wouer, soss fënnt ee wierklech keng aner gäil Map. Wann du soss eng hëls, dann ass déi iergendwéi onfäerdeg, net schéin oder soss eppes. Déi heiten ass och net schéin. Ah, mee si huet awer, si funktionéiert awer. Jo. Keng Problemer, esou Saachen. You gonna hear me roar. Wéi esou eng kleng Kaz. Miau. Caillou. Ja. Oh, Kaze si süß. Ech kaf mer och eng Kaz. Ech weess. Five Block Jump, what the fuck steet um Schëld. Um Schëld. Um Schëld. Ech gi kuerz bei Playstation. Um Playstation. Ech gi kuerz bei iHëllef kucke wat e seet. You gonna hear me roar. Oh, et huet ee mer geschriwwen. Déi Lochis. Ja, déi schreiwen der. Hm, nee. Äh, Caillou. An du, du muss dat während der Opnam. Ficken, ja kloer. Dat ass eng laang Opnam. Wat? Ich hätte doch gucken. Dat ass mega witzeg. Dat ass fir ze laachen. Deet mer leed meng Kanner, mee dat muss elo sinn. Caillou fickt Opi! Wéi heescht deen? Caillou fickt Opi. Ginn der déck vill verschiddener. Ja, et ginn der mega vill. Warte, gi mer kuerz kucke wat wéi. Ah, de Colin Rees huet geschriwwen hei.